اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. Alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, makrifat. Sampai leq kebian leq taoq saq mulie niki tiang pelungguh polih hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia, majelis yang agung. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada sore hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin tengiring baca selawat 10 kali dengan kalimat selawatnya, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang ngiring nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan selawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, sampai jelo kebian jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican hidup, masih tican nikmat. Tao teterima nikmat, tao tenikmati nikmat. Niki sangat-sangat tantaq bersyukur tipaq Neneq. Sengaq lueq semeton jari nikmat masih ngeleq. Kepeng numpuk, gabah numpuk, makanan penoq uleq kulkas, montor mobil begelanyaq, laguq nin tao nikmati. Tesidutan doang, ndaq sesidut dimbutang. Ini kadang-kadang lumbar jok jeding ndeq tao. Enggaq tao leq tipah. Tipah tao ngelor, tipah tao ngupi, tipah tao meneq, tipah tao ngerumun. Niki kadang-kadang araq batur baraq nike. Masih lueq ngelek rezeki laguq nin tao nikmati. Tiang pelungguh de mangkin masih tican sehat, masih tican umur. Ie tesyukuri. Sampe tiang pelungguh tehadir leq taoq saq mulie niki atau pite saq mulie untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia lantaran masih sehat. Tesyukur tiang pelungguh saq masih tegeraqan ati angen tehadir leq taoq majelis ilmu. Ini kadang-kadang batur melet hadir leq majelis ilmu, melet ke ngaji. Laguq ndeq mani nikmat, masih kerepot, masih lueq pegawean, araq bae jaq lumbar. Lemaq uleq sopoq waktu tican molah, pegawean ndeq naraq, engkah nerepot, mutetenaq siq batur silaq lumbar ngaji. Nah, lemaq juluq base. Berarti ndeq melet, ie teparan melet lekah. Alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh, ha, tesyukur sengaq tehadir leq majelis ilmu baraq sekadi base Nabi, "Man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi wa lam ya'mal bih, kana afdala min alfi raka'atin tatawwu'an." Sai-sai pite ilmu, sai-sai ngaji, hadir leq majelis ilmu, naq amalan atau ndeq jaq amalan, masih solahan kance sembahyang 1000 rekaat. Hadir semendaq uleq pengajian niki masih solahan kance sembahyang 1000 rekaat. Ibu, sampun sembahyang 1000 rekaat? 500? 100? 50? Astaga. Hah? Laguq alhamdulillah Ramadan mauq 23. Sembahyang tarawih. Nggih? Sembahyang tarawih 20, witir telu, 23. Lu kadang-kadang riki bat dakan jaq 23 leq Ramadan, mauq jaq 23, laguq babar-abar. Hah? Ini kadang-kadang batur entah jebak, entah membeketuan. Sai jari imam. Amun ngenakan jaq burung. Nah, niki temelinggih mangkin semendaq uleq majelis ilmu masih solahan kance sembahyang 1000 rekaat. Majelis niki base Arab, taoq temelinggih kene majelis. Amun secare bahase ilmu saraf, isim makan, tempat duduk, asal jalasa. Jalasa yajlisu julusan, jalisun majlusun, ijlis la tajlis, majlis. Tempat duduk. Majelis niki lueq. Kumpul kance 10, kance 15, araq dulang leq julun majelis roah. Araq mangkin jaq temufakatan, temusawarahan, kumpul kance batur, majelis musawarah. Pelungguh de ibu, melinggih leq baq pauq, kance lime, kance enem, kance pituq, pangpung, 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 majelis buaq pauq. Laguq saq paling mangkin amun tebicara ilmu berarti majelis, saq paling mulie majelis adalah majelis ilmu. Alhamdulillah. Nah, mangkin jaq tiang sampean niki araq base Nabi, hadis. Laguq senenten man tiang nyampeang lanjutan. Ak tiang beketuan juluq Bapak Ibu. Pelungguh juluq Ibu, ak beketuan, nunas tiwaq pelungguh de. Nggih. Sehat pelungguh de. Zahir batin sehat, luah dalem. Nah, alhamdulillah. Mangkin bapak-bapak sehat pelungguh bapak-bapak. Zahir batin sehat, luah dalem sehat, bawah atas sehat. Alhamdulillah. Nah, mangkin amun telah sehat, bagus sanget tiang nyampeang. Ha? Adeq saq ndeq naraq baris diminta ngaji-ngaji araq bae saq ngure-ngurean. Uran batur kadang. Nah, milih betelosoh. Ha? Nah, mangkin tiang nyampeang nggih. Laguq tiang nunas maaf tipaq pelungguh Bapak Ibu. Aran jaq beweh dike bat. Beweh bat di kasaran. Ha? Nunas maaf nggih. Ha, jari ndeq sabar deriki, ha? Ye halus beweh lisan. Amun dike bat ye kasaran. Nah, mangkin mbe saq entah te, mangkin tiang pelungguh tengaji nggih. Jaq tiang sampean mangkin sopoq hadis. Hadis Nabi. Base Nabi, araq dengan atau manusie saq tican rezeki siq Neneq, tican pertolongan siq Neneq, tican kemenangan, sukses. Sai-sai kayun tican rezeki, tican pertolongan siq Neneq, tican kemenangan, sukses dunie akhirat, amalan base Nabi empat macem. Empat macem. Saq pertame, tubu ilallah qabla an tamutu. Bertobat sendeqman mate. Wa badiru bil a'malis sholihah, bejat-bejat dan beramal soleh. Saq ketelu, wasilu bainakum wa baina rabbikum bikasrati zikrikum lahu ta'ala. Sambung hubungan leq pade manusie, sambung hubungan kance Neneq dengan banyak-banyak berzikir. Dan yang keempat, wa aksirus sadaqata fis sirri wal alaniyah. Lueq-lueq entan bersedekah, baik secara tersembunyi maupun secara terang-terangan. Turzaqu wa tunsaru wa tujbaru, base Nabi. Insya Allah, tican rezeki, tican pertolongan, tican kemenangan. Saq pertame mangkin, tubu ilallah qabla an tamutu. Bertobat sendeqman mate. Bertobat niki kembali. Ie kembeq? Sengaq kebanyakan manusie ie kepunsaq. Ie kepunsaq. Tesuruq nadang bat, timuq laiq ngengoq. Tesuruq jok daye, muter jok lauq. Ie kepunsaq. Tesuruq ibadah, males ibadah. Tebalaq gaweq maksiat, ie saq demenan. Nah, niki teparan dengan kepunsaq. Nah, apabile tiang pelungguh niki kepunsaq, berarti tugas kewajiban tiang pelungguh saq teperintah siq Nabi, tubu qabla an tamutu, bertobat sendeqman mate. Napi arti bertaubat? Taubat artin inabah. Napi arti inabah? Kembali. Mbe leq taq kembali? Kembali kepada jalan yang benar, kembali ke jalan Allah dan kembali kepada Allah. Due leq tetulak. Kembali ke jalan Allah dan kembali kepada Allah. Sengaq tiang pelungguh niki bilang jelo, bilang malem, 24 jam. Rage awak tiang pelungguh niki tetep aktif. Penenteng kentok biwih ime nae tetep aktif. Nah, anggote awak tiang pelungguh niki kadang-kadang ie kebanyakan kepunsaq, salaq jalan. Mbie oleq awak ragen tiang pelungguh niki araq 12. Ie saq gaweq solah, ie saq gaweq lenge. Ie saq ibadah, ie saq maksiat. Laguq lambian, dominan, kebanyakan saq 12 niki ie gaweq salaq. Piran gaweq salaq? Kenjelo 12 jam, kemalem 12 jam, setahun 12 bulan. Muq kelueq saq gaweq salaq niki araq 12 anggote. 12 anggote niki ie gaweq salaq, ie gaweq solah. Kenjelo 12 jam, kemalem 12 jam, setahun 12 bulan. Mbie saq 12? Pertame penenteng, due penenteng, due kentok, pire ibu? Due luang idung, sekeq biwih, due ime, hah? Due nae, sekeq oleq bawaq, boyaqan diriq baris oleq bale. Ndeq taoq rue. Ie kadu helm jage, ie kemos jage. Ie saq tetep gaweq salaq. Hah? Due penenteng. Due penenteng niki saq kelambian kedoyan oleq jamaah laki. Tiang pelungguh. Penenteng niki ndeq bau siq tarat. Ndeq bau siq tejagaq. Setiap pelungguh niki sugul, mbe jaq lumbar mangkin, at lumbar jok suwite, at lumbar jok cakre, nimin turun lengan mobil, nimin tebukaq penenteng, pasti ente mauq. Napi mauq te? Mauq dose. Sangkaq mauq dose, sengaq saq kesegitan dengan nine ie besengkarung. Ndeq bau tarat. Hah? Jaq sengke tejagaq. Nah, ie angkaq mauq, becat mauq. Sengaq kelambian leq kote-kote niki adalah bepakean ini manjari kuasa kadu. Kadang-kadang tangkong kelelek ndeqman bedoe. Ie ampun teparan care laeq, baruq-baruq saq dateng, tangkong saq ndeq bedoe kelelek niki, iparan you can see. Napi, Ibu? You, bahase Inggris. You, kamu, can, dapat, see, melihat. Kamu dapat melihat. Kamu dapat melihat taing kelelek. Ah, ndeq bedoe kelelek. Ngoneq-ngoneq dateng malik pakean. Bungkak ndeq bedoe, dade ndeq bedoe, gantoq ndeq naraq. No. Ie ampun base Nabi, "Sinfani min ahlin nar." Araq due golongan termasuk penduduk nerake. Saq pertame, Nabi basen, saq due perkare due macem niki adalah lam arahuma, ndeq kuah teleq base Nabi. Sengaq ndeq araq laeq zaman Nabi, mangkin taoqn terjadi. Mbie? Nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun. Dengan nine saq bepakean, laguq ie besengkarung. Napi basen besengkarung? Bekelombas. Nah, besengkarung, bekelombas. Dengan nine saq bepakean laguq ie bekombas. Solah pakean, londres, nyangke mate nae entahan. Laguq soeq entah tongkel. Bepakean laguq bekelombas. Ini kadang-kadang celane solah, tangkong solah, laguq ketat. Hah? Ketat. Leather kadun, leather saq ketat. Mu sengaje lampaq sambil na jengking-jengking. Hah? Jenggaq-jenggaq ente lampaq. Ye kenen mumilatun. Neme lampaq nae saq kanan jok kiri, nae saq kiri jok kanan. Sin selang. Hah? Selang-seling. Amun ie ente lampaq ngecok mbares. Ie kene mumilatun, ailatun. Ie dait siq dengan mame, siq tiang pelungguh de. Mauq tuah dose. Nah, ie jaq tobatan mangkin. Berembe care tobat? Neme teserioq napi yaq teserioq, inget jok Allah. Serioq gunung, inget jok Allah. Serioq segare galo, inget jok Allah. Ie tetep tobatan. Ndeq bau tobatan tipaq dengan nine nyeke mesengkaro, bekelombas, mu ie teserioq, tobat. Astagfirullah, astagfirullah. Ndeq nini. Laguq kemecoan. Jari harus tiang pelungguh niki mangkin bertobat istighfar. Astagfirullah. Nah, niki adalah tobat. Saq kedue, biwih. Amun biwih jaq dikebat ibu-ibu. Ibu-ibu saq dikebat. Amun pelungguh jaq nenten naraq leq deriki. Hah? Melinggih wah pauq, kancen telu, kancen empat, pampung. Pengajian jaq siq raos. Pengajian, sembahyang berjamaah no. Kadang bares, ini ngoneq-ngoneq batur siq senggol. Ha, demen sembahyang ngoneq. Demen sembahyang di masjid tu ni. Mai idap ni. Lebaru ni deket nu di dah mandi balik si bais nu ni. Nah, berarti sede wah. Iya, pun mangkin tiang pelungguh biwih niki ada jaga. Ibu, ibu, jaga nggih. Ha, tiang pelungguh masih saq mame, saq laki. Ie kembeq, ie petesuruq mangkin lewat biwih niki banyak-banyak zikrullah, banyak-banyak menyebut Allah. Sengaq biwih niki lueq pengebis ni, Bu. Oleq pelungguh mangkin. Amun kentok, paling-paling 5 juta sebis keriun. Ye. Atau mangkin andin cincin 10 juta. Dah kajap penoq make 10. Andin misal gelang 15 juta. Cuma enggak nyancebis biwih aparan kentok, kemudian kerigi ime, kace ime. Laguq amun biwih niki ya lueqan pengebis. Nimbul siq tetong. Ha? Andin rate-rate oleq nyuase tekocet, pengebis teberas doang sekilo. Sekilo ratean. Andin setaun berarti 3 timbang 60 sebis beras, biwih doang. Ai ndaq berumur 60 taun, kalian 3 timbang 60 kali 60, pire ton sebis? Biwih doang. Ndeqman kangkung pire truk. Ndeqman sie, ndeqman gule pire karung. Ndeqman aiq pire sumur. Biwih doang ni pinumaq. Ha? Nah, lantaran siq lueq pengebis sembiwih niki, ie mpun lueq-lueq tetep puji Allah. Sebut Allah, bezikrullah. Paham? Nah, niki adalah ie entan jaq taubatan biwih. Sehingga tiang pelungguh niki diwajibkan bertaubat kembali kepada Allah. Nah, taubat niki Awak pertame julu. Waalaikumsalam. Sengaq ibadah niki araq due. Araq ibadah awak, araq ibadah roh atau ati. Amun ibadah awak, sembahyang awak isiq, puase awak isiq, bace Al-Quran awak isiq, nikilah ibadah awak. Nah, ie ampoq suruq bertaubat. Napi basen ulama? Islahuz zawair, perbaiki saq zahir niki, awak saq luah niki, bitaubati, dengan taubat. Saq kedue, bitaqwa, dengan takwa. Saq ketelu, bil istiqomati, dengan istiqomah. Pertame, dengan taubat, penenteng taubatan. Napi jaq saq teserioq serminan adeq inget jok Allah. Serminan para ulama taubat, mauq tepahale. Sengaq nazru wajhil alimi, an-nazru ila wajhil alimi ibadah. Memandang wajah orang alim itu adalah ibadah. Lebih-lebih nyangken te berwudu. Nimin te berwudu, dose salaq saq araq leq penenteng niki sugul dengan penenteng. Ie care bertobat sambil saq ngucap istighfar. Nah, baruq mangkin perbaiki awak niki saq kedue bitaqwa, dengan takwa. Napi arti takwa? Secara harfiah takwa niki imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Laksanakan perintah Allah dan jauhi larangan Allah. Laguq amun taq bait mangkin dengan kalimat takwa, pire huruf? Ta, kof, wau, ya. Ta, tawaduk. Kof, qanaah. Wau, wara. Ya, ya bengkok. Ari bengkok. Ya niki adalah yakin. Namun araq oleq manusie saq empat niki berarti wah sampun bertakwa. Pertame, ta niki tawaduk. Napi arti tawaduk? Merendahkan diri. Merendahkan diri kepada Allah, merendahkan diri kepada sama manusia. Oleq Neneq taoq terendahan diriq, nyangken tesujut. Nyangken tesujut. Otak niki, ie paling atas, ie paling mulie, ie taoq pikiran, ie taoq akal, ie taoq penenteng, ie taoq kentok, ie taoq bewih. Mulie otak niki. Sehingge ndeq kanggo demak siq dengan lain. Otak niki siq mulie. Laguq pas nimin sujut, ie neket oleq tanaq, ie neket oleq sejadah, ie neket oleq tipah paling bawaq entaun otak niki kenyeken sujut, kemudian tongkel saq kotor niki oleq atas taun. Niki menunjukkan tawaduk kepada Allah. Amun tawaduk di hadapan pade manusie, harus tiang pelungguh niki merase rendah kance dengan lain. Apapun posisi, status tiang pelungguh leq dunie niki, harus adeq merase merendah. Napi basen Imam Ghazali, "Iza ra'aita kabiran fala syakka fa innahu khairum minka." Apabile bareng kance dengan toaq saq linsiraq, yakini bahwa dengan saq toaq saq linsiraq niki ie muliean kance ite saq kanakan. Sengaq saq linsiraq niki ie ngoneqan beriman. "Wa iza ra'aita saghiran fala syakka fa innahu khairum minka." Amun berhadapan kance kanak kodeq atau saq bawaqan umur kance tiang pelungguh, yakini bahwa saq kanakan niki ie muliean kance ite saq toaqan. Saq kanakan niki masih kediqan dose, sedengkan ite saq toaq ie lueqan dose. Dengan saq kediqan dose mulieang kance dengan saq lueqan dose. Wa in kana aliman, andin berhadapan kance dengan alim, yakini dengan alim niki mulieang kance tiang pelungguh saq bodoh. Ye kembeq? Sengaq dengan alim niki adalah warasatul anbiya. Kuasai ilmun Allah, baik saq oleh Al-Quran maupun hadis. Wa in kana jahilan fala syakka fa innahu khairum minka. Ain taq berhadapan kance dengan bodoh, yakini dengan bodoh niki muliean kance tiang pelungguh saq alim. Ye kembeq? Sengaq amun dengan bodoh gawe dose, ndin mauq dose lantaran siq bodoh. Ndin tao hukum. Ndin tao hukum halal haram. Amun dengan alim gawe dose, muazzabun min qabli ubbadil wasan. Juluan ie tesiksaq kance dengan saq sembah berhale. Niki status tiang pelungguh niki tawadhu. Sai-sai kance berhadapan harus tiang pelungguh niki bawaan kance dengan. Nah, niki saq pertame. Ta niki tawadhu. Kemudian qaf, qaf niki qanaah. Napi arti qanaah? Ar-ridha bil yasiri minal ata. Rede saq tican siq Neneq sekediq. Sekediq entan tican siq Neneq rezeki, rede. Napi jaq entan tican siq Neneq, terede. Kepeng tesekediq, batin tesekediq, rede. Mauq tengerampek sekediq, rede. Niki diparan qanaah. Laguq secare harfiah, qanaah niki adalah cukup seadanya. Napi jaq araq merase tecukup, ie aran qanaah. Paling bawaq mangkin entan taq berajah qanaah niki oleq makanan. Oleq makanan. Tiang pelungguh lamun tebedaran, nimin tuah tican siq sebiniq atau siq bijen, baik kedunari, bedulangan, atau telepasan. Napi saq araq niki merase cukup. Temerase cukup. Andin ndin araq sie, merase cukup siq ndin araq sie. Andin tawah, merase cukup siq tawah. Andin paiq, merase cukup siq paiq. Ha? Sampunan apete saq ndin araq. Nah, niki teparan qanaah. Jadi sampunan apete barang ndeq araq. Amun hai julik julun taun, ie wah tedemak. Ie wah tekelorang. Paham? Sanggup, Ibu? Qanaah. Ha? Tejongkok siq bapaq ke 15.000, merase cukup. Tejongkok 10.000, cukup. Tejongkok 5.000, cukup. Tejongkok 1.000, cukup. Ha? Sampunan apete saq ndeqman araq. Pire tejongkok niki cukup, ie aran qanaah. No. Nah, pelungguh taoq ragin berembe entan. Amun tejongkok 15.000, belian manok setoeq. Cukup. Tejongkok 10.000, belian baju. Tejongkok 5.000, belian teri. Tejongkok 1.000, belian keropokan. Ni minaq ngelor misal bapaq ke. Ha? Muq keropokan leq julun, beketuan, be manok pun, gamaq kakaq ni temauq manok ni 1.000. Cukup wah. Muq sampunan apete saq ndeq araq. Pedas. Ha, ie aran qanaah. Nah, ie masih tiang pelungguh saq laki. Napi jaq sajian siq sebiniq, ha? Cukup wah. Andin kande kelaq doang kance sambel, cukup kande kelaq kance sambel. Andin rase kande kelaq muq paiq, cukup wah kande kelaq niki paiq. Ha? Andin beketuan misal ibu, Berembe rase kadu tie kakao ni, mantep ni. Sampunang kene paiq. Ha, mantep ni. Laguq lemaq kedian sie nadi. Kan cukup. Nah, lemaq malik sajian makanan. Ni mite rasaq kanduq mutawah. Malik beketuan nie, berembe rase kakaq mangkin. Lebih mantep saq ni jauq ni. Nah, laguq lemaq jaq romboq sie sekediq. Nah, kan cukup jari. Saq mende merase cukup niki saq susah. Ie saq jari, ape aran, jari hantu irup tiang pelungguh, saq ndeq merase cukup. Coba silaq. Sehingga tiang pelungguh niki irup, amun ndeq tao cukupan diriq, ditini cukup. Coba. Laeq Nabi Adam uleq sorge. Nabi Adam kance Siti Hawa uleq sorge. Makanan sorge, minuman sorge, fasilitas sorge tejamin tipaq Nabi Adam kance Siti Hawa. Cuma araq sekeq saq tebalaq. Buaq khuldi doang ndeq tebeng kelorang. Nah, ndeq tican daranan. Nah, lantaran siq napsu niki ndeq merase cukup Nabi Adam. Padahal makanan wah luar biase, artinya sorge, ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar. Ndeq nuah teserioq siq penenteng, ndeq nuah dengah siq kendok, ndeq nuah teangen-angenan siq ate. Ndeq mauq tebayang-bayangin siq nikmat sorge. Ie saq sien rasain siq Nabi Adam kance Siti Hawa. Cuma araq sekeq saq ndeqman teijinang siq Neneq. Ie saq main saq angenan laloq, ndeq merase cukup. Ha? Memang ie sipat manusie. Nah, ie buat mangkin tiang pelungguh niki cukup-cukupan diriq. Amun niki jaq lelah tirup. Coba silaq. Sengaq tiang pelungguh niki selame ndaraq napsu, galak napsu, susah tirup. Oleq gedeng temangkin cukup naraq. Kulkas penoq, lemari beleq, TV wah araq, perhiasan araq, mobil araq, montor araq. Muq araq, araq sekeq, ndeq naraq oleq ite, oleq batur toq naraq. Kadang-kadang ie siq temeletang. Ndeq temerase cukup, padahal ie wah lueq. Ha? Ini maraq nike? Ini. Nah, ie buat mangkin cukupan. Ie neng qanaah. Ha? Ibu. Pire kelambin? Hah? Penoq? Penoq lemari? No. Memang isengke tirup, sengke tirup. Amun ndeq andaq diriq. Nah, niki adalah qanaah, merasa cukup. Saq kedue, warok. Warok. Napi arti warok? Hati-hati. Teliti. Teliti. Napi kenen? Warok niki adalah jauh daripada barang yang subhat. Menjauhkan diri dari subhat. Kan base Nabi, "Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun musytabihat." Saq halal niki adalah jelas, saq haram jelas, tapi antara yang halal dan yang haram itu adalah masih samar, ndeqman jelas. Nah, saq samar niki mangkin ie tejauhi. Jangankan yang, apalah, yang haram, saq samar masih tejauhi. Contoh, bedoe tepauq uleq leah. Pauq saq uleq leah niki ite nyenalet. Nemen buaq, ite pen buaq. Berarti jelas. Al halalu bayyinun. Halal niki jelas. Ain ta petuq, ain ta keloran, wah jelas dan halal. Kemudian al haramu bayyinun, haram niki jelas. Lampaq to leq kebon batur. Lampaq muq araq buaq pauq, lolon pauq, lueq buaq muq masak. Unin angen te dengan ipin. Unin atin dengan ipin. Mu idin de endah. Si tepetoq si iman te. Si tekelorang si beweh te. Berarti pauq niki pauq dengan, taoq tiwoq leq kebon dengan, mesti tekelorang si beweh, berarti jelas haram. Ha? Jelas dan haram. Nah, mangkin ni min teliwat leq sopoq taoq, leq kebon batur, teriq buaq ni masak, begelompong. Serin telabah taoq. Nenten teliq buaq lolon taoq. Ie jauq dengan lolon ni begelompong. Si tembuq. Nah, niki teparan subhat. Niki teparan subhat, saq jauq dengan lolon. Pedas? Namun teriq pauq niki ie masak atau ie kataq, mu endot leq bawaq lolon taoq leq tunggak. Mu tembuq, niki adalah menghampiri haram. Anden jaq serioq si ipin, sing kangen si ipin. Kangen si ipin niki berarti ie ton jatuh hukum haram. Pedas? Apalagi duren malik. Barong-arong kance ipin embuq. Entan jelas haram. Ha? Nah, niki adalah waraq unin paran. Jauh dari yang subhat. Kemudian, ya, yakin. Yakin. Yakin niki inti semua ibadah. Ampun teterima siq Neneq apabila tiang pelungguh niki yakin ibadah. Dakan jaq sekediq ibadah amun teyakin, insyaallah terima siq Neneq. Dakan jaq enggaq nintah ilmu te, sembahyang enggaq neruen, laguq yakin terima siq Neneq, teterima siq Neneq. Yakin. Sengaq yakin niki adalah ie paling tinggi. Mbe ruen dengan toaq laeq, amun araq tuntut ilmu dengan toaq laeq, ilmu sengkebal, senteguh. Tebeng laun siq guru, lakaq tebeng. Ie simpandi. Lakaq. Ini kadang-kadang lakaq-lakaq niki kalimat ie belang-belangan. Laguq siq yakin, mui simpandi. Tegen. Ie kemben, lantaran siq yakin. Mangkin manusie kadang-kadang ie lueq ndeq yakin. Ini Quran laun tebaceang. Ayat Kursi, Yasin, tesuruq empandi leq kokoq, ndeq yakin, ndeq nini. Nemin tebek peak. Kembe? Lantaran ndeq yakin. Nah, yakin niki tie taoq inti. Ie pun base manik dalem hadis qudsi, "Aku jaq turunan ape jaq unin angen panjak. Amun solah unin panjak angen, jaq solahan. Amun lenge jaq unin angen panjak, jaq lengean." Nah, solah niki berarti yakin. Contoh leq adat tiang pelungguh, laguq nine araq deriki, niki bab. Biase namun tame leq saq simbit-simbit, no. Ini tebalaq, dindiq dokter, lontoq ketemu tempok tu ni, siq bake beraq tu ni. Yen, araq deriki. Nah, lantaran siq yakin te, ndeq tebani paksa diriq tame, insyaallah tegetok siq bake beraq. Ie kembe? Lantaran siq yakin. Coba amun ndeq yakin dengan turis. Turis begerosok macem lain, ndeq uah ketemu. Hah? Mbe mele tame ndeq uah ketemu. Ie kembe? Sengaq yakin ndeq naraq. No. Ie ampun tiang pelungguh niki, ite turutin angen siq Neneq. Amun solah jaq angen, solah mah mauq. Amun lenge jaq angen, lenge tican siq Neneq. Nyambut mangkin amal ibadah niki harus teyakin. Nggih. Saq kedue, badiru bil a'malis shalihah. Becat-becat ntan beramal soleh. Kan saq pertame noneq, tubu ilallah qabla an tamutu. Saq kedue, wabadiru bil a'malis solihah, becat-becat ntan beramal soleh. Amun wah ngebang leq masjid, becat-becat lumbar jok masjid. Amun araq pengajian, becat-becat ntan lumbar. Mbe jaq taoq pengajian? Ha? Niki, ie tande jaq tican rezeki, pertolongan, kesuksesan, kemenangan siq Neneq. Kan ie base dalem Al-Quran, "Sabiqum bil khairat." Berlomba-lomba, becat-becat. Ie kene musabaqah. Musabaqah niki barong-arong. Ha? Amun tebarong-arong gawe solah, insyaallah solah mauq. Amun tebarong-arong gawe lengeq, pasti lengeq mauq. Napi jaq taq barong-arong mangkin, musabaqah, badiru, insyaallah ie wah jaq temauq. Amun tegawe barong-arong gawe solah, insyaallah solah mauq. Barong-arong lumbar jok masjid ngaji, insyaallah mauq. Pertame silaturahmi. Saq kedue, mauq teberjamaah sembahyang. Saq ketelu, mauq te ngaji. Kemudian, minaraq waktu azan muazin leq masjid, barong-arong mauq teberjamaah. Paling kurang 27 mauq tepahale. Ketimbang uleq gedeng taoq masjid mesaq-mesaq, araq sekeq mauq. Ha? Ibu, amun bau leq masjid, nggih. Sengaq amun sembahyang leq masjid tenang. Ie kembeq ndeq naraq gangguan. Khusus kancente wah bersih rapi, ndeq naraq gangguan, sembahyang-sembahyang. Lain leq gedeng. Amun leq gedeng lueq gangguan. Ndeqman bije tenyangis, ndeqman bait babar-abar. No, yen. Ha. Ini kadang-kadang, ie taoq sembahyang, ie taoq ngelor, ie taoq istirahat. Terganggu. Tongkol wah baruq gati tegoreng, panggung leq atas meje, muq jelo meje tu sembahyang. Allahu Akbar. Khusyuk sembahyang. Tamen meong, nyaon telak jok meje, ambuq-ambuq tongkol. Kan terganggu ente. Ha? Deq endah biase namun sembahyang oleq gedeng. Ndeq naraq khusus musala oleq gedeng. Coba silaq. Wallahu a'lam leq deriki. Niki bab. Nyangken betingkat balen, galuh balen. Nenten saq rancang adin saq araq ruang taoq saq sembahyang. Cume enggaq siq rancang. Ruang tidur, ruang tamu, ruang makan, ruang istirahat, dapur, jeding, WC, gudang. Ndeq uah terancang atun sembahyang. Akhir sebeleq-beleq taoq balen penoq siq gabah. Ini kadang-kadang leq selaq gabah taoq sembahyang. Nimin sujud nyontlak tikus tipaq kentok. Artine dia terganggu. Ha? Gangguan sembahyang. Nah, alhamdulillah amun leq masjid tu sembahyang, insyaallah aman. Pahale beleq paling kurang 27. Kance due, kance telu, 27. Kance 10, 27. Kance semasjid masuk 27. Ie pade. Kance due 27, kance 10 27, pol penoq masjid masih 27. Laguq toq beden, amun kance due 27, laguq ie payah 27. Amun penoq masjid 27, laguq ie mokoh. Itu beda. Tetep 27 nilai. Ha? Nah, niki adalah barong-arong. Barong-arong lumbar ibadah. Badiru bil a'malis, namun barong-arong gawe lengeq, lengeq mauq. Ha? Amun barong-arong gawe lengeq, pasti temauq lengeq. Laeq. Kecerita sekediq. Araq nyeke saq baru-baru tekecimol. Wikan kecimol, Ibu? Wah, dengiring? Kecimol. Nyangke saq baru-baru dateng laeq, dakan jaq mbeh jage taun, gending doang kedengahan. Ibu-ibu saq dikebat, leq pawon taoq nyeke gediq sambel, sambil gediq sambel ngecok. Siq geger. Ha? Mulai sopoq waktu ie berepoq. Ibu-ibu. Nimin mongkaq leq pawon, dateng leq rorong beleq. Napi aran kecimol, belangsat sugul. Nimin belangsat sugul, lalu lumbo ie, dait ke bain nyeken main kendeker leq leah, sin sempataq bain, maten kanak keni, ninto kecimol liwat, teh kunde, langsung noros bain. Nimin dateng langan, inget, ie baruq sugul leq pawon. Bekemben. Wikan bekemben? Hah? Nenten betangkong. Bekemben. Nin semel lah bekemben boye kecimol, tulak malik pelai lalu boyaq tangkong. Sambil saq tulak pelai makin sugul boyaq kecimol sambil saq pasang kutang. Muq kebalik. Saq atas jari bawaq, saq bawaq jari atas. Isin kari-arin. Oros ke bain. Liwat titi, nime liwat titi, muq teriq mbain tipaq tai. Nangis mbain, burung boye kecimol. Bain nangis, kutang kebalik, isin kari-arin, nasi kotong. Ikembin, barong aring, barong arung gawe salaq. Nah, ya buat mangkin tiang dukun niki, barong arung gawe solah. Nah, sabiqum bil khairat. Nah, niki adalah tiang pelungguh due macem saq sampun tiang sampeang. Nah, insyaallah, amun laksana saq due niki, turzaqu wa tunsaru wa tujbaru. Insyaallah tican rezeki, tican pertolongan, tican kemenangan. Bertobat sebelum mati dan bercepat-cepat untuk beribadah, beramal soleh. Lemaq telanjutan niki entah. Nggih. Nah, karing due. Wasilu bainakum wa baina rabbikum bikasri dzikrikum ta'ala. Saq keempat, wa aksirus sadaqata fis sirri wal alaniyah. Nah, araq jari PR. Nggih. Nah, jari mangkin niki entah tiang ngiring juluq nyampeang. Kurang lebih tiang mohon maaf. Amun araq lebih jaq tiang jauq leq jok karan jangkong. Amun kurang jaq lemaq tiang romboq, maraq base dengan toaq, lentaq kebalik lemaq temalik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi.